Mbola tsara madame. Asiko fa mikoragna aminao hely zay azafady. Kabary. Ya, batona aveto misy kabary ary misaotra anao mbola napetraka an-tragno niany. Zay ty boka nahavy na sesy fitiava ary tondra teny fifonina aminao amin'ny rana zanakany aty. Zay boka fa tato fa telotelo andra da nampavozy raha ataony. Zay poka akoatra mampodinareo vadiko hitanareo ke nahavy zay olombelo zay tsy diso an-danitra fa ity an-tany ty fo diso ke nahavy zay tondra teny fifonina aminao ary mitondra raha hely anasana anao. Zay ny raha volaniko e. Fiagnam-pody zegny dianareo jour. Azonao antoko ndraiky jerinany fa niova. Iarahantsika mahalala baka niantonina avian'izy igny nandeha. Fa fanjariagna an'ireo lobe. Za mandiniky izy ahay tsy tamana fa ireo eo na henanjary. Tragno vato be fa tiarika vo vita koa ahay tsy tavandra izy feky baka io. Ke izy koa zegny toujours problème. Tsora hagnaningomangomangoma avy hety koa boko mbo tady problème fa raha zay tsy hovovako problème nany fanjariagna samba aminazy. Karaha zegny ataony. Ya, zay ty boka niteraka vatana fa tsy niteraka jery. Fa alohan'ny ala tany ndraiky za fa nagnadady. Za volak'olobe fa tsy andeha kadalenao andeha agnala baraka zagny. Ya ozy. Fitiavana bolako tsy atao some. Atsika andehananao tena voana. Voana za. Za boka aminakahy manokana raha zay fa tsy possible feky. Fa aleo izy fa tsy atao koragna feky fa ambilanareo feky raha mikasiky izy. Tegna fa tsy possible aminakahy. Tsy possible io mamy. Tsy possible volaniko. Anao ty mipitrahany koa reo ambilaza koragna de io edy raha fanvolaniko tagny e. Fanvolaniko tagny anao mipitrary. Ya. Raha magnano akory ba tsisy raha azo koragna feky ba raha zegny. Izy zegny tegna marigny fa maro feky zegny raha tsy avitako mipody aminazy. Jery fa tsy atao koragna. Fa za zegny afa miaraka amin'olo. Za afa miaraka amin'olo tegna za fa tsy afaka zegny za mipody aminazy. Tsy afaka zegny ialako, olo iarako noho izy. Izy zegny tsy afaka koragnesy zegny olo irasanao azy zegny tsy aikinakahy reka igny azona izy. Aboko atao hitanao dessin bureau ito. Mety atsika izy koa po mazane direct izy aminazy. Anao pitra boba kasamsana. Tanao raha karaha zegny? Tsy resaka fitiavan-tegna ndraiky fa koa mbola tsaikitsaiky fo olo iarahanao zegny asa mahazo koragny fa zanako tena voa mipody zalahy. Zegny raha volaniko e. Izy boka nivolaniko teo igny. Tegna maro feky baka izy ho aza teo miantony tegna tsy afaka mipody amiko aminany. Tanao zegny olo iarako zegny eo koa fa za mavesitra. Za mavesitra koa raha ataoko andeha hikoragna mipody aminany za mavesitra. Tsy ninakahy ndraiky zay to. Anao io foare marina tsara tsika fa tonga raiky sy tapany ke ninao fomba karakory. Aminay ao koa misy karaha zay tsy maro zay to. Misy tonga raiky mitsika fotsiny maro zay to. Izy veritier ozy. Veritier. Ya, firy aminareo avao zegny mavesitra tonga roe. Aminay ao matetiky misy karaha zegny anao koa atao mivolagna to. Aia. Aminay ao koa misy karaha zegny. Zay raha hoe lio aminay ao misy tonga raiky nefo hoe. Zolefika hozy aminao. Zegny tegna mampalegny za koa ipodikona amin'ny raha karaha ty. Mahavita mitentegny problème tsy hatany faviagna. Ya, marina. Anao baka manafo, anao folo be. Anao baka tokony mivolagna agnaty fônao aminazy fa tsy za fo baka irahanao hivolagna eto. Mba aboa izy baka fitiavana baka agnaty fônao. Izy ka rehefa volako taminao tany to. Io mavadiko tiako be zanaky niala oazoazo karaha io. Tsy haiko na raha za to anany sazonga feky ndraiky za taminany to. Donc voarokoly feky to e. Regninao zegny raha volaniko e. Anao tiako marigny. Anao tiany marigny raha volaniko fa izo alifagnanainao mbola tsy haiko. Aminakahy zegny fa tsy possible feky zegny fa tsy agnanaovana koragna karakory la karakory fa zay fa tsy possible feky fa izy marigny. Za raha volako taminao ito e. Nanao sary matetiky fo. Avy aty boka anao lafa. Andeha ino zay programme anao? Za ny programme nakahy ndraiky raha volako taminao ito fa tsy possible zeky. Izy io zegny mbesa nitsendriky za andiniky tsara. Zegny za ndraiky tsendrika malanao niany. Fa raha jiaby mandalo. Anao boka za mekimeky. Olo andiniky zegny mavita nitapakandra. Za mbala andiniky karakory ataoko tsekinakahy, vesitranakahy zegny fa za koa fa maregny milamilamy igny sainanakahy ao regniko. Keka nareo fo.
Igny ataontsika izy. Hitanao lesoin fita olo koa mbola tiany aza sarana za ma zay